Sal, hortumu sal. Taşlandırırsın, taşlandırırsın. Gitsin böyle. Tamam, şimdi takalım. Ateşe bas. Ateşe bas. Şunun etrafını, şu ağaçların köklerini yağmurlama yer. Heh, çok güzel. Sıkıntı yok, telaş yok. Onlara da dikkat. Tamam. Erkek sen böyle gel. Erkek böyle gel paşa. Köklerinde hadi bak. Bak Gökhan sağ tarafında alev var. Gökhan. Kaldığım yerden devam edeceğim. Tamam. Meydan olmaya bak. Tamam. Çek aşağı şunu. Ağaç diplerine. Sarı. Çek. Uzundan tut. Tabanca yok. İleride şu itmandan şey yapalım. Tamam. Gönüllerin şeyinde kurarsa... Geliyorlar onlar keserler. Aşağı diren yanındayız.